Cuando yo me enamoré de mi negro tan amado, lo que yo más le admiré fue su porte bien jalao, unos ojos color agua, boquita fresca como el coco, como el mangle, corazón grande y amoroso. Si les gustó, imagínense todo este cuento, de boca de una excelente cuentera del Pacífico colombiano. Ella, junto a narradoras de Perú, Chile y Colombia, estarán en el Mishkishim. Acompáñennos en estas noches de fogata.